blender i... Bon appetit! Helo! Croeso nôl i PopT. Fi nôl heddi gyda fideo bwyd, ond beth ydw i am greu? Ie, wel, y peth yw chi'n gweld, samo. Felly, mae PopT yn garedig iawn wedi danfon bocs dirgel i fi. Ac yn y bocs yma, mae yna gynhwysion i greu pryd o fwyd blasus. Yr unig reol yw bod dim hawl dy fi edrych ar ryseit. Nawr, cyn i ni weld beth sydd yn y bocs, beth am i chi wasgu'r botwm coch na sy'n gweud subscribe i hoffi'r fideo yma ac i wasgu'r gloch bach y notification. Reit, chi'n barod? Achos fi ddim. Yr eitem gyntaf sydd gyda ni yw Oren. Fi'n meddwl mai sweet potato yw hwn. Pupur. Dried apricots. Oes da ddim o fan hyn? O, okay. So mae dyn ni salmon. Mae hyn i gyd yn oren so far. Taten arall. Okay. Oren arall. Na gyd. Recap bach. Dried apricots. 2 oren. Neu 2 oren. Sa'n siŵr. Pupur, cochi oren. Mae sweet potatoes yn oren. A mae yna salmon sydd yn oren. Ar wahân, fi wedi coginio'r rhain i gyd. Fi'n siŵr iawn beth fi'n neud gyda'r rhain eto. Falle, oh gosh, rhyw saws neu ydw i'n gallu neud rhyw seasoning allan o'r orennau yma. Fi ddim yn gwybod. Ond hei, beth am i ni fynd i'r gegin a gweld beth fi'n gallu creu mas o'r rhain. Let's go! Croeso i cegin Cadi. A nes i anghofio sôn hefyd bod fi actually yn mynd i goginio i berson arall. Oh yeah! Mae begw ar y ffordd draw, mi fydd yma o fewn yr awr nesa. So, o'n i'n meddwl allan ni ddechrau trwy greu y saws. Sa'n gwybod. Nawr, rhybydd bach i unrhyw un ohonoch chi sy'n mynd i bod yn ailgreu hyn, cofiwch ofyn am ganiatad riant neu warchodwr, achos byddwch chi'n defnyddio cyllell a'r ffwrn a mae'r rheina yn gallu bod yn beryglus iawn. Oce? Good. A fi'n credu bod fi'n mynd i defnyddio blender i blendio hwn fyny. Oh, ffordd na pam. Okay, mae'r saws wedi cael ei wneud. Fi'n credu bod fi am ddechrau ar y sweet potatoes nawr, a'r pupur. A fi'n credu bod fi'n wneud yw, fi'n mynd i rostio nhw. Fi'n credu bod fi jyst am dorri nhw mewn i chunks bach fel hyn. Achos mae'r rhain yn cymryd sbel i goginio. Felly dyna pan fi'n dechrau gyda'r rhain. Okay, tra bod y llysiau yn rhostio, beth am ni faraneiddio ein salmon. Chod be, fi'n licio salmon, ond pan fi'n agor hwn, fi jyst mynd flyn okey-dokes. Right, newch yn siŵr bod chi wedi golchi dwylo chi cyn ac ar ôl i chi gyffwrdd ar salmon. Okay? Fi jyst ddim yn gwybod sio mae hwn yn mynd i flosti man. Okay, edrych yn afiach. O'n i'n mynd i weid edrych yn afiach ond na, edrych yn afiach. Guys, mae begw yma, so fi actually am roed y salmon i fewn. Mae wedi bod yn maraneiddio am ryw gwarter awr. So, fi jyst yn mynd i ddangos hwn i begw, gall chi glywed reaction hi. Ewch o bwyd bab fi'n dweud. Reit, dyma y salmon mewn i'r ffwrn. Iawn, mae'r salmon gyda rhyw 5 munud bach arall ar ôl, felly fi'n mynd i ddechrau platio fyny. So, mae'n bwysig meddwl am y presentation, wrth gwrs. Sim plan dy fi. Bon appetit! O, ti'n gwybod beth?
Mae'n oren iawn. Sgôl fi mas o 5 am presentation. Na i just fynd off presentation fi. Ie, mae'n edrych Sbio chdi. Mae o'n ddeniadol i'r llygad ar wahan i'r mwsh babi. Mwsh bwyd babi melyn. So, dwi'n mynd i roed... Dwi'n mynd i fod yn neis o roi 4 i chdi. O, mae hwnna'n lush. Diolch bach. Croeso. A dwi'n ôl y gwad fi. Oce, sy'n dod ffôn gyda fi? Na, fi oedd o fi. Oce, iawn. Gysau. Dwi'n bad. O begw. Dwi eisiau blasu'r sos o fyny hun. Mae hwnna'n disgusting. Fi am roed 1 mas o 5 i fy hunan. Mae begw am ryw reswm ac mae'n nuts yn rhoi 4 i fi. Dwi'n llwgu adra. Ta beth, guys, os nathwch chi fwynhau'r fideo yma, gadwch fi o bod yn y sylwadau. A fel dwi'n gweud, bob fideo, beth ni mwyn y gwylwyr wneud, begw? Tanysgrifio. Da iawn, i hoffi'r fideo a... Cliciwch ar y blwch notification. Be di'r pryd ti'n coginio fwy aml? Dim hwn. Wel, o'n i'n gallu dweud. O'n i'n mynd o dweud, da. Right, tan fideo nesa, guys. Ta!